aigabeji b'ekibina kya Mushanju okwekwata ruhango mu bwirobu kandi ngo behemu akahumuro bareke kwerarikyerera ubwire bw'exams tugira temptations nyingi zo kurwara na munongo twineho turi mu bwire bwa season y'enjura kandi tumanye ngo mukama byona na bitaho twantusha barhanga educating n'abana bakumanya ngo mukama n'uwo kumanya yibakuza umuzera atakumanye aho musomesa atakumanye we hanga namanye when twantu educating abana bakumanya ngo mukama nabo ego shomere ni bibakuza kubabuza bagire obumanzi kwenda ngo bakore buzamu yabo bafike kandi twabashaba n'imigisha mukama mango naza kuba nabo yemerere nabo kurwa umusinya MP1 fika ahacyamshanjo na hatara hamwe nabo nje kubarinda nakomagara mu babegeza success muzina bya tata yitwe n'ibyo mwana n'ibyo oguya yonjira ya Hamza beja bangu n'ubharabe hariho bwire bwenjira n'abantu kwerarikyerera ngo abana babasa kurwara rangana za kubarinda abaseire mu encourage y'abana banyu mubatemwa amana mubashabire imigisha mu kanya ko season age kandi muhereze kikubasika bareba ngo umwana wawe yakora agiye vuza akako haza mutuma anafutina kandi ishabana basomesa ebimusomesa zino bumara muri cyabana bamuhereze gwire mubese hehi mutabatamwe batakasomere kandi mango bakonsatrate aba bine biyare ibibo kuza kubabuza tabobini muri ngo gumwe Emmanuel yahereza begeso bwenge okwetantarira kimwe abana umbwire ngo barikuza kushitama ebigezo ngahabo kuba bagumana babato mu bintu by'amashami bishomero baza kuhendera babateganise izina ry'Umukama okweze ariko kwagirika abana era bimushaka era kusimba era kumuteka wa obari no kurwara sizo ngenza obari no kutina sizo ngenza tubasaba sasa basalo si basalo kuba okubaka bagenzi b'abantu b'isomero hano bakashye saba fasugleyo bizina nyawisho yetu kumako kwiteta etabaza utegeze kana n'ubuzima yake ebedere muze kwenda hidu kama waka skole kwa usi kama waka ibafine mani inama kama waka abantu betu kwenye kama waka wakata kwa kumuriyo obenye wabana kwa kanira bakashaka okaka kura kwa yamabana atabata muziki twate muyayo twagandara hanga tutwena kushima twagandara kukanseri twagandara twamushima aho kujya abana atabata abirija bishaka muhuga ubona ko muri kurega amakuru kacha kaboga twena twamwe baza aho twena abana mwe hatwagaka ntabwo turi ibona twagaka kusaba ko kwasaba kuri abantu kirana abana abana bavuze mu masabiraga nshyabana cyenda batana ko kirana abana baje gukora ibyo bikiri aho Maclean Namanya uri murambuzi mukuru w'amashomero mu district ya Kazo nawe yahereza beja wenze okuremera hakushoma abo kubantu kubasa kuhindura umuntu kumwiho mboro kamistya hakintu cyango mutehoma izobere yaranyeyanyu kandi biramasiko muhangana ya kubisya ahimuranye kushakona kuzakushama abeji abagamba huna Sky TV nabo bayureko bumanzi ukubateine kutina kona abigeze barikuza kutandika izo bari yanyeca kare Timarhango watisiye hizoberi kintu cyoro bikare abinje n'abarwo mashomero eshikare mbwene okushoma kutaka hwiri konkani simarhanga wanje kumpatira kare nkashoma kishika P7 today is my dedication day nimburanye namani no kushemero kwinji korengura hanga yampya dedication day yanje nimburanye shemerirwe nangwa nitatimana gaitu kureka hangano wako zafutanike na kwa mani tumango bamwemba zanko kubatema konkana hatiticho konkana simara mukama amakuraga gasha kwa Sima Naume aba Sky TV agenshonga umurikazo